Atughushi Alhou shikimthi ani. Toshe, akiviu pesü apu, khunoqo no axushu shighi, anguagha shighi atsala hipau lo sülo angina, nongu kümtsü lau tsü ani. Atsala hipau ye apunoqo tsala. Tighenguno akibo lo aza eno atenoqo kutomo no alokivishi, Alhou shikimthi, apu shikimthi, eno apughenguno kükümgha kighini shiakeu tsala shiani. Ikemu akibo kutomo no itaghi atsala hipau lo amlo ghime, eno anhezükibiji shighi atsala pokighi shiaghi nani. Tighenguno Alhou tsa hami kha pesü ningu shikimtokile luni shiani. Tighenguno atsala hipau ye aqoto shi Alhou shikimthi akeu eno apu shikimthi akeu ye timi ye ayeghi lo lhokeu timi kehu, timi ye akükümsü vecheo no xakeu timi kehu, timi ye kikimiye avepu shiani, timi ye sükushu avepu shiani. Tighenguno aqoto shi love and security, kikimiye eno sükusho tipau ayeghi hipau lo ye apu vecheo no kikimiye, apu vecheo no sükusho, apu vecheo no ashikha aghungu khila thoka kuchepu lo kümgha tsükeu, süsho tsükeu, küphu tsükeu, eno tipaqo shikeu vecheo no aloino ghi akibo lakhi xulu cheni ke. Ikemu akibo kutomo lono tipau shimla keu ghi aghi nani. Tighenguno aqoto shi itehi ninguqo no Alhou tsa vecheo no shikumtoni shiakeu ye akibo kutomo lono akighithimi no eno English mne pikeu no identity crisis. Identity crisis ye keu kena pe ye apukaha vekemi hami ye momu apukhu keno mtha kemi timi tipaqo ghenguno atsala hipau ye identity crisis tsala ghi lakhi ke. Eno khunoqo no identity crisis angina panongu ye anhezüpüzü aghi nani, amlo ime aghi nani. Tighenguno Alhou tsa vecheo no ningu shikimtokile luni shiani. Akibo hami lo atano hami ye opu keu keno opu ghi ithumla kemi ghi aghi nani. Opu je ghi mtha kemi eno opu je khu keno mtha kemi aghi nani. Aji ye opu je kemu opu khu keno mtha. Opu ju ithumla ipüzü timi kütami no, akibo lo kütami no osa puthu keu, otucho mro keu, asapüzü no saphe keu, sapthu keu, momu alimi alagha no sapthu keu timiqo atanoqo akhani. Ishipu tipaqo kapesü no identity crisis ke. Khu no opu keno mtha, opu ju ithumla, opu ye kuto keno mtha, kedi tokiqo, hami ye khunono, khuno jilena kela mtha pu orphanage lono momu destitute home lono saphe kemi ghi atsala hipau lo sülo ani. Ipu no ye opu ju ithumla, opu ye kuto keno mtha, tito kemi tomo ani ke ipa pesü identity crisis. Ike hami ye apu khu keno mtha, aza khu keno mtha. Apu aza kma no xipimi lhopimi vepüzü khalau no apu küta shikhuve, aza küta shikhuve kemi. Ipu apu aza kma kilemu ideo apu shi aza shipu küghüna keu kha, ikeu tito keu kibo lono atano ighi kemi kutomo atsala hipau lo. Opu khu keno mtha, oza khu keno mtha, no ye khuno jilena kela mtha, no ye Nagami keu, Sümi keu, no ye kütami keno mtha kemi ghi aghi nani. Ishipu tipaqo ye identity crisis. Amlo ghime amlo kusa ithu inakhe atsala hipau lo khu vilo opu pimo. Keu vilo Happy Father's Day tsümo keu amlo ghime amlo kusa timiqo ghi aghi nani ke. Tighenguno Alhou tsa lo lakhi kini shi shijuni shiani, ninguno Old Testament lo itiwo kelo Genesis akedo 38 lo, tilehi Judah eno Tamar kima vecheo no Perez ngo Zerah kima ighikeu ithulu ani. Judah ye Jacob nono abidiu, ipüzü paye pani pükha vekelo, Tamar ye khukena pa ye Tamar ye pa nipu kumo ke, ipu pana pu nipu ke, ike Juda no Tamar sasü ashaji, kükhave keu tipau lono Perez ngo Zera ipeghi keu shiani. Ipu tiye Genesis 38 la keu hu tilehi hi Perez ngo Zera kima ye twins ke. Ipu ipo New Testament lo Mathi 1 ajo 3 lono tilehi itaghi Perez ngo Zera kima ye Tamar ngo Juda kima jilani ighi keu hi pepe pani. Hiye Bible lo hiye identity crisis. Ike Mathi 1 ajo 3 lono pepe ketoi. Hipau lagha lono Boaz ipeghi. Boaz lono Obed ipeghi. Obed lono Jesse ipeghi. Jesse lono David ipeghi. Ipu David lagha ji tipau lono ashekha la Ampeu Jisü punpe pani. Ike hukuthu lo hipau ye identity crisis lono hutupe pani. Ikemu Alhou no hipau kapesü pa jukuvu ghenguno peithave keu shi pani. Tighenguno hile hi atian liqo atsala hipau lo apu mthave kemi, aza mthave kemi, apu ju aza ju mtha kemi pelono lakhi tipeni shi akeu ye olikhi kumoe. Ikemu kütami ghi hi toi keu sasü kusolu keu Bible lono ani. Ninguno Old Testament lo taghi Lot no anipu amkesü kuchela vepu atu kilono panongu kuma mishi keu Ammonite eno Moabite ipeghi keu ninguno tile ithulu ani. Ke tighi identity crisis ke. Ipu Moabite lagha hipau lono Ruth ipeghi pani. Ipu Ruth lagha lono tile ni itaghi Boaz lono, Obed lono, Jesse lono, David lono, Jisü ighi keu ye Ruth ye Jisü hu ashikidau ye grandmother shiani ke, great grandmother. Ike highi identity crisis lono ighi pe pani keu hu. Olikhi kumo püzü Bible lo ghi hi toi keu ani ke tighenguno olikhi oju akichikha akümza kepu nono Jisü gholo ighena pa ye o story hipau ye Alhou no tipau pesüsü akivi küdau testimony akivi küdau sepu ovecheo no taghi Alhou jukuvu shilneni ke. Ninguno Apostle Makedo 16 ajo 1 lo jukelo Timothy paza ye Jewish mi ke, ikemu apu ye Greek mi shi. Ipu apuza no Lois, aza no Eunice. Ike Eunice ngo Lois kima vecheo no Timothy ye Alhou ithe, eno aküpülü laghi lo ighilue. Ikemu apu ye Alhou mtha kemi Greek mi ke. Highi identity crisis. Third culture kid ipi cheni. Apu no shekitami küta, aza no shekitami küta pu tile ino punu keu, atian lipo kapesü third culture kid ipi chekeu hu, Timothy ye third culture kid lo ikemu pano Apostle Paul sasü kushou pu küpülümi lhove pu pa ye ashekha la pa ye pastor lhove ke. Ike hukuthu lo ye identity crisis hi toi keu sholu kemu, hikcho pu kapesü Jisü küdau gheve kelo ye Ampeu Jisü ye hipau kapesü itaghi pa jukuvu ghenguno pethaluve keu ninguqo ithulu ani. Ninguno Genesis 16, 25 ajo 1 no 6 lo jukelo. Genesis 25 ajo 1 no 6 tile hi Ketura ipi keu ithulu ani, ke Ketura ye Abraham nipu amishiu ke. Ike ninguno tile ithulu akeu ye, Abraham no ameghi ye akucho pu kapesü Isaac tsüve. Ikemu agho gift kapesü Ketura tian liqo tsüve püzü panongu pesü kipe lagha khuküdau ghove pe pa pani. Highi identity crisis. Aji ye Abraham ji. Ikemu khiküdau ghove keno mtha. Titoi keu kucho pu kucho ye sülani. Ikemu ninguno, ningu DNA, ningu ancestral blood test na pa ye, ningu ye Ideo Apostle Makedo 17 ajo 28 lo o identity. No ye khilau ni keno, opuno zana ji khila keno, wana ba Bible lo akeu ye, Apostle mi 17 ajo 28 lo, Kughengu pa gholono ningu ye xüle, ithulu, eno ngolu anike, Bible no pikeu no, ike kuchou yesü no pikeu no, ningu ghi pa tikukumo ke. Ningu khu tikukumo ke. Ningu DNA, ningu blood test, ningu ancestral pusu wo kela, ningu kuchou pu Alhou no tikukumo ke ipi Apostle 16 aro 28 lo pi ani. Tighenguno no ye identity crisis aghi luvi. Ikemu nono Jisü ije luve aye. Nono Jisü pesü shi luve aye. Nono Jisü sasü kütsü kime luve peno pi aye. Alhou no o story, o khü testimony tipau kapesü itaghi akichikhi kepu lono Alhou no pa jukuvu shi luve nani ke. Ikehu ninguno atsala hipau lo atianuqo eno akhoto shi, identity crisis akeqo hipaqo ghenguno pepla keu ye o likhi kumoe kemu Bible lo ghi hitokeu story ani ke tighenguno aputsala hipau lo nono omlo lo onhizü püzü keu omlo ghime aghana pi aye tipau kapesü Ampeu Jisü lo tsüvelo. Mathi 11 aro 28 lo pi ke amoqo kimishi puche keqo ilau ighilo. Ino o kulhakhi tsüni. Ino amoqo tipaqo kümtsü kulhakhi tsüni eno ino olo opela anu alo inolu peni ipi kuchou yesü no pepa ani keghenguno o identity crisis hipau amoqo kapesü Ampeu Jisü tsüve peni shi ani. Akiniu no atsala hipau lo aza noqo eno ali kutomo no atsala hipau timi hami ye ghono lo kivishi pu ani kemu hami ye kimemtsau no low self esteem pi ani. O likhi o jukelo ighono ichi, ighono ighi, ighono kujo. Ipu o likhi o kapesü, ighono kuchini ipu no kapesü kumu kumo keu kulhove keu. Tipau kapesü no, no ye amekha, no ye kuma chakha kipi kümsü keu. Hami tipau kapesü no low self esteem pi ani. Kushi kepeno pi aye. Atianuqo dolo. Apumozü kuma ikhave. Apumozü kuma claim kükna keu kha. Ipu apuno aza khive püzü kütami luve, aza no kütami kilo ve, titokeu, eno itaghi apuno chukümüzü shokümüzümi, alcoholic and drunkard, titokeu küxü, ipüzü timi no alokuno shi kha keu kibo ngo, alokuno shi kha kemi noksami, nopami, tipaqo po jukelo no ye, nighi ipu aghi shi no lai, ipu ye aküpülü mishaghi peni shi no lai, ipu ye akuo kime kemi shaghi peni shi no lai, ipu ye akighi kime kemi shaghi peni shi no pu tipaqo kümsü ghi. Onhezü püzü omlo ime kemi timi tipaqo kutomo ani atsala hipau lo. Hipau kapesü no low self esteem pi ani. Ipu kutomo no apu kha kemu dolo ghi, apu akemu dolo ghi, akibo mokho pumla, aza kimiye mo, atianu kimiye mo, ipüzü ighono pulqa punu khighi akibo lo atianu sasü, aza sasü khikemi apu kutomo ani. Ipüzü ino sheli veketoi. Atsala hipau ye apu vecheo no kikimiye eno sükusho apu vecheo no ithulu akeu tsala hipau lo no ye tipaqo claim ithulu mono aghilve. Ikemu nono o story hipau kapesü Ampeu Jisü tsüve aye. Jisü Khristo no hipaqo kümtsü kapesü ju kivi shive tsüpu o vecheo no itaghi akichikhi kepu akümza pumla nani ke. Tighenguno akighi no de, beginning may be rough and tough, yet you can finish well in Jesus Christ. Okhu kuthu, okhu bokha ye ighono kujo kepu, muza kepu, mishaghi luve. Ikemu nono tipau o story, o life testimony, o kukujo, o kümza tipaqo kümtsü kapesü Ampeu Jisü tsüve aye. Ampeu Jisü tsüve peno pi aye, Ampeu Jisü no tipaqo kümtsü ju kivi shi shive tsü nani ke, tighenguno amlo kila shimopu atsala hipau lo alo kivi shi, kiu kiu lo khaghi pünomu tipau lo alo kivi shi, Alhou sho jupukulu peni shi ani. Ninguno Leshe 34 aro 18 lo pi, Ampeu ye amlo ghujumi kupunu khoi ani pi. Khulono amloi chengena, amloi me chengena, Ampeu ye, Alhou ye, tipano kupunu khoi pesü ngoani. Pa ye kupunu khoi pesü ngoani keu no nono pa philo masake. Ipu lajipu pa vekemi pa no khalcheni. Yeghi hipau lo apulau no, azalau no, kikimiye ithumla vekeu lajipu kaha vekemi ghi. Ampeu Jisü phivilo eno pa gholo uve keghulo kilo, lajipu, akhi kithe, akükümsü kithe, aküpüghü kithe, oghengu no tipau Alhou no, oghengu alaghi tipau khakhisü nani ke. Leshe 68 ajo 5 lo, Alhou tsa luni shipe, 68 ajo 5 lo, leshe. Alhou ye apu kaha vekemi papu. Father of the fatherless. Alhou ye apu kaha vekemi papu e. Eno Ampeu Alhou ye mighimgha ngo chimemi qo süsho cheni. Mighimgha ngo chimemi. Apu kaha aza kaha vekemi. Eno akimi kaha vepu, samemi shivekemi, chimemi shivekemi, Alhou ye timi toi qo lhou ke. Leshe 147, ajo 3 lono ishi pe. Pano amloi po pini vekemi qo shipivi, eno pano nguzaku khavetse. God heals the brokenhearted and bind up their wound. Alhou ye khunono pano mlolo piphemla püzü, amlo ghime, amlo ghiju, anhezü püzü püzü, xüchengino timi tipano mlo ghime nhezü kipüzü shipive tseni. Ipüzü aztana küthave keu zaku ye khalve cheni. Ikemu emotional, amlo ghime, eno amlo ghime tipau zaku tipau ye Alhou nguno lau ye keu nomu khatsulu chemo. Tighenguno Alhou tsa no ishi pike. Itaghi, piyeksa kedo, 21 ajo 4 lo keu no, and God will wipe away every tear from the eyes. Alhou no panoqo nhithila no anhezü kümtsü, panongu nhezü kümtsü ishive chünani ipi Alhou tsa no ipo mütsümishei pipe pani. Tighenguno khunoqo no low self esteem, amlo ghime amlo kusashi kha chengino, eno anhezü kipüzü kha chengino, Alhou tsa hipaqo no oshikümtani, tighenguno omloi mekipu kumkha ipu vejoi Ampeu lau ighili nani ke. Ninguno Old Testament lo apu kivi tomo ithulu nani. Apu kivi tomo ithulu nani, ningu kümtsü dolo apu akijumo keu, ami kuche papu, ninguno lakhi ithulu nikeu ye, Genesis 49 lo lihi Jacob ithulu nani. Jacob no pa kithi zabo lo ngove kelo, pano li 12 so kusa khepüzü. Pano 12 lakhi khi kümtsü vilo kiu pikepu keno kükümgha tsa, eno lomi pikepu jeli akucho pu pikegholo, akucho pu ye pimla kemu ikhone keu lono, pano li akichiu, Reuben vilo pe, no ye ino nogwe, no ye kai kumtoi hegho angwagha kümtsü no sho khetse. Ikemu, no ye atsala higuna lau ye, no ye aka angwagha ajo aje tipau ino lono khilve ani ipu khilvetse. Te kughuno kea. Reuben no papu Jacob nipu Bilha shipthave ke, azabo shipthave ke. Tighenguno atsa tipau ghenguno, akümla tipau ghenguno, Reuben ye angwagha tipau, papu no ikhilve süpüzü, angwagha tipau sono kütami süve, khu tsüve kea. Pano li atughu no Reuben, akiniu no Levi eno Simon eno abidiu no Juda ke. Ike only special status, Reuben wu special status sono Juda tsüve. Eno Juda vilo pe, no ye abong shu toi ke. Ovecheo no kükami ipeghi nani, ipi tishi pipuku vesü ke. Ikeu ami kucho akijimo kipa puye Jacob ke. Jacob no Reuben keu paza bo ship thave keno, ship khivetsü keno, tipau pano akha shikha shivengelo pauno no angwa khilve süpuso Juda tsüve. Eno Juda vecheo no Ampeu Jisü ayeghi hipau lo punoi. Eno Jisü vecheo no kükami shou akükau, ampemi shou ampeu shi nye ighikeu ye Juda vecheo no ke. Juda kiqi ye Alhou she, Alhou shikimthi keu kiqi ke. Ike ninguno Bible lo keu ami kucho keno keu aki kuju kumo keno tipau pikeu ye ninguno Jacob vecheo no ithulu ani. Akiniu no Levi ngo Simon kima kusa khüpüzü pama vilepe okuro ye thaze. Ikemu Levi ngo Simon kima no shipimve keu ye Genesis shirupngu aro 22 lo lehi ninguno ithulu akeu ye Shekem lo, Shekem no panongu chepu lakhi Dina ipikeu ship thave ke. Ike Shekem pelono Dina lupenge ghono apu ye pulai. Ikemu Levi ngo Simon pamano amlo kighida gha kighida lono Shekem lagha akuchopu aphighi kughapüsü ngo akilono kiptimi thakha akuchopu agha kighida gha amlo kighida vecheo no ti akuchopu pithivetsü. Tighono ashe khala akumo lo eno thivengezü lo atsa hipau pesü pikeu ye okujo ye, okujo gha kighide mlo kighide hipau lo nye khilemu nye ogholo samoe ipu anuli akichiu birthright and a special status Reuben wu pesü no Levi eno Simon tsükepu shi akeu pama tsümove eno pama ghi amlo kighide, agha kighide, short temper pa vecheo no angwa gha pa ithumlave. Piketoi apidiu ye Juda no pa vecheo no aye khaipala kükami ighinikeu eno pa kapesü no abongushu, the Lion of the tribe of Judah ipi akeu ye Juda vecheo no ayeghi hipau lo xakulu sighinikeu tipau tsa pitsü, eno Messiah ighinikeu tsa pitsü. Ninguno itaghi Reuben küka ngo agha khilve kelo, first birthright ye sono Joseph süve. Joseph ye Rachel nu akichiu pano Rachel kimiye chekeu lono punu keu kapesü, hipa kapesü Joseph süpu, Joseph kapesü no birthright special status ye Reuben wu sono Joseph tsüve ke. Ipu, tilikhi kumo akemu, Joseph ye anu kini acheke, Manasseh eno Ephraim kima. Ghono pano akha shikha shingino, pano patlimiqo kusüghi, Manasseh eno Ephraim kima kusüghi, eno Jacob no atlimi shou akighi ndo bekelo no awu kilapave, awu ajeu no akichiu shou kuve, aitiu shou kuve, awu piu no akichiu shou kuve, eno awu kilapave no. Tileino anu aitiu, atlimi aitiu kapesü akichiu ala khive püzü, pama kümgha tsü, eno tileino pano pikeu no, Ephraim kapesü Manasseh zü khive ipüzü, atlimi kapesü okujo ye, atlimi kumai, ikemu okujo ye, anu, inu shini ipu angwa gha tipa pevetsü. Ikehu, Alhou kümla akichi khibane, Alhou no angwa gha kapesü aputsü pepani. Apu no kiu pikhikeno, atanu shoku pikhikeno, anipu sho pikhikeno, tipaqo kümtsü shipukeu ninguqo no hile no ithulu nani. Zebulun ye Jacob no ligholo lakhi ke. Ike pano kükümgha tsa pikeu ye, azüghi lo ashika, eno tilehi azüghi phivilo thokakuchopu kükümgha kapesü no Zebulun tsüve, eno Mediterranean Sea lono Sea of Galilee kutolo kükümgha ashika vecheo no, eno azüghi khala, eno thoka cheli business, eno kini kulu akuchopu kapesü Zebulun tsüve. Eno tipaqo lono panu lakhi Gad ipi akeu ye, angwa gha lakhi pasü keu ye, atsa kükha lo judge, atsa kükhami khakthami akuchopu, pala gha lono ipighi keu ti akuchopu kapesü no tsüve ke. Tighenguno ninguno Alhou tsa vecheo no ithulu akeu ye, apulakhi no Alhou ithive kelo, eno Alhou kükümgha xapusü kha kelo, atsala hipau lo, o vecheo no, oteniqo kümtsü shiu kükümgha pipukusü püzü, nono oteniqo ithipüzü, nono keu pipukusü keno Alhou no tipau ikhilve cheni, eno ikhilve nani. Ninguno ashekha shighi, Bible lono Ephesian akedo 5 lono pe, apu vilo aza kimiye lo pe, aza vilo apukho khile pe, ghono apu no aza kimiye ngino, aza no apukho khingino, phokha pichepu angwa gha tile ani. Eno ateniqo vilo kupikea, ateniqo vilo apu ngo aza kuma gihulo. Eno tishiki vecheo no axukushu anani ipi Alhou no aza, ayeza chighi tsükeu gholo lakhi ye apu aza gihu ngi pepani. Tighenguno atsala hipau lo apu aza atianli pütütau amokho bemokho ani. Tighenguno Alhou je lono atsala hipau lo, atsala hi aputsala ikhilu akeu vecheo no kümtsü no ita utlakhi apughi no Alhou shikimthi. Eno itaghi apughi nono akighini eno akukuho eno Alhou tsa eno akukuho kimiye mla no chegha ye atsala hipau vecheo no oküxü kughapesu itaghi utlakhi Alhou tsükithe no tishi püzü no nono angwa gha khüxü keu, akighini kimiye keu, akukuho kimiye keu, eno Alhou tsa kimiye keu papu shilu keu lo kilo, nono keu onipu shou pipuku ngino, nono ku oteni shou pipuku ngino, tipau vecheo no Alhou no khakhenkeu, khavenkeu, angwa gha tipau tsüvake. Tighenguno Alhou no okümgha tsüpeni, oxüpü tsüpeni, ongha tsüpeni. Eno Jacob no keu toi kükümgha kapesü pa ateniqo shou inikhu pesü keno, titoi opelo naghi atsala hipau lo Alhou kükümgha kapesü no oteni kümgha tsüpeni ke. Alhou tsa hipau kapesü chikilumi kümtsü lo kümgha tsüghi pipuku ani. Alhou no atsa hipau chikilumi kümtsü khülo kümgha tsüpeni.